grande. Ahí está. Así que nos vamos a ir a Clash Royale. Vamos a subir la cámara para acá. Que juega así, no manches. Mira que se jugaba de lado, pero bueno. No lo he tocado para nada este juego. 1000 años después. 2000. Para que yo vea. No sé nada. A ver. Yo voy a escoger. Mira esto. No sé ni qué estoy haciendo, pero... ¡No! Gente, no sé de qué trata, pero voy a hacer como que sí sé. Eso. Flechazo. Puntazo, metacochis. A ver. Vamos a ver. Lo que puedo realmente. Yo te lo cobro aquí. Voy a llamar otra vez aquí. Y hemos ganado, chicos. A ver. Vamos a hacer una batalla, chicos. Vamos a hacer primero una bola de fuego. Unas flechas. Un nombre. Unas arqueras. Una bola de fuego a este. Este por acá. Ese, ataquen. Vamos a matarlos a todos. Andamos matando al rey, lo bueno. Una bola de fuego para el rey. Y hemos ganado la corona. Así se hace. A ver. Vamos a hacer otra batalla. A ver. Voy a hacer 5 batallas hoy. Y el siguiente episodio vamos a hacer. En el siguiente episodio vamos a hacer díganme cuántas batallas quieren que haga en el siguiente episodio. Hoy vamos a hacer 5 batallas. Este es el rey. Vaso por acá, bombardero. No manches. Cállate. Caballero.
usarlo. Vamos a usar una bola de fuego. Una bola de fuego aquí. Y vamos a usar un nombre que... No manches. Bombardero. Me mandan ganando, chicos. Sin darme cuenta llevo 5 minutos, no. A ver. Una bola de fuego. Y ahora vamos a atacar con un bombardero aquí. Unas flechas ahí. Para que ataque por acá. ¡Ataca! ¡No sea bruto! ¡Niña, no sea bruto! ¡Niña, bruto, ataca! ¡No tome eso! A ver. No hizo nada, no. Eso. Otra vez. Una bola de fuego. No, chicos, creo que hice 3 batallas porque es que se me anda acabando la batería. Otra, una flecha ahí. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¿Y la partida? Y este ha sido el video de hoy, chicos. Si quieren más, vamos a llegar a la meta de 3 likes porque ya saben que apenas fui empezando en esto y me costó mucho acostumbrarme. Así que meta de 3 likes y digan en los comentarios cuántas quieren que hagamos. Cuántas batallas quieren que hagamos el siguiente episodio. Y bueno, nos vemos hasta la próxima. Bye. Recuerden suscribirse si no se han suscribido. Denle like, es muy fácil. Y nos vemos hasta la próxima. Bye.